Hallelujah. Hmaisa bik ah a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzan le Bawipa na kan zaangfah ṭhan. I tuzan lei ah hin nan van kan hmuhmi hi ka hin ka fanu Mengku le keimah Evangelist tha kan si. I zei ruangah dah Reverend kan hmu lo tiah minung cheukhat nan khuaruahhar men lai. I Zahan ah a kan zohmi, tuzing a kan zohmi nan sinah cun thawng kan van thanh viar cang. I tuzing zong kha van chim ṭhan. I Bawipa nih Kawl lei i Kawl holh mi kan unau hna sinah khan a nungmi Pathian bia kha Kawl holh in chim dingah Bawipa nih a fial caah khan a va kal tami si. I Bawipa nih kan zaangfah a si ahcun hmaizarh hi rak ra ṭhan lai. I hmaizarh tikah atu i kan tuah lengmangmi Q&A mu biahal lehnak kha kan peh ṭhan te lai. I cu karlak vialte tu cu Bawipa nih kan zaangfah si lo, ka hai kan pa fan ca kan hmang lai timi kha Jesuh Khrih min van in hngalhter ta hna ka duh. Atu cu Q&A si loin Bawipa nih zeitintilah kanmah nunnak a rian a ṭuanmi tehte khaannak in siseh, asiloah a nungmi Pathian bia, Pathian Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiahmi tete kha thazaang laknak le pakhat thazaang peknak kha a kan ban hin lai timi kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa le caan ṭha kan pek. Hi bantuk caan ṭha a kan petu hi Bawipa a si. Kan zate nunnak a kan hlantu le damnak a kan petu kan Pathian si caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Hi tutan ah hin Bawipa na zeitluk in dah a kan zaangfah, nanmah zong zaangfah hna, kan zong Bawipa na kan zaangfah ve. I kan pa vanlawng hmang in Pathian nih a biathli tampi a kan ruah i minung tampi thazaang kan la hna. I ka chim cang bantukin keimah pumpak zong tampi thazaang ka la, nan la cio ṭheo la ti zumhnak ka nei. I tutan zong ah hin thazaang la ding in Jesuh kan sawm ṭhan hna. Thiang Thlarau nan sawm si ahcun Bawipa nih nan chungah zeidah a chim timi kha nan hngalh khawh lai. Nan hngalh khawh tikah cu nan hngalh hna nih cun nan nun ah ṭemṭawnnak zong luatnak an pek hna lai i derthawmnak ṭhawnnak an pek hna lai timi kha van lengter ta ka duh. I tutan program ah hin Thiang Thlarau kan hruai ning kong kal ko lai caah khan kanmah timhtuah cianak si loin deh Thiang Thlarau hruai in kal lai timi zong kha van langhter ta ka duh. I a herh ning in hika hin ka fanu Mingku zong nih thazaang peknak kha van ngei te lai. Cun keimah zong nih thazaang peknak ka van ngei te lai. Cun Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun thaizing kiptu lei ahcun a zawmi ca zong siseh, cun chunglei a mu luatnak a ngei lomi ca zong siseh, a phunphun in a luat ka herh ko timi um sual si ahcun hi live zong in thlacamnak program kha kan van ngeih chih te lai timi zong kha van langhter ta ka duh. Cu bantukin thlacam ca nan duh sual si ahcun ti Facebook hna Facebook zong khan ca van ṭial te ulaw asiloah keimah phone number mu 240 278 1031 cu hlan kan thlahmi a rak ngaimi nih khan cun kha number kha nan rak hngalh ko lai timi zong kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun ahohmanh zeidah ṭihphan am lo tein te nan herhmi kha van chim u law kanmah nih zeihmanh tuah khomi kan ngei lo. Thlacam piak lawng hi kan tuah khomi si. Atu lio caan le bang ahcun coronavirus cu Pathian ṭhawnnak lawng in tei khawh a si i Pathian ṭhawnnak lawng in hi coronavirus himnak kha hmuh khawh a si. Cucaah zumtu pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak hi thlacam piaknak a si. Thlacam piaknak nakin hmual a ngeimi dah um ti lo. Zeicahtiah kan Pathian nih pakhat le pakhat daw tiah kan fial caah na innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti a sullam cu ka innpa ca i thil ṭha ruahpiak le ka innpa ca i Khrih mithmai kawlpiak le ka innpa ca i thlacam piak kha nihin ah zumtu nih kan tuah khawh bikmi a si. Chaw le van i bawm kho hmanh hlah usih law nifatin te thlacamnak in kan i bawm kho. Cucaah thlacamnak in kannih zong rak kan bawm ve law hika hmun zong kan in bawmh ve hna lai timi ka langhter ka duhmi a si. Cucaah thlacam ca thlacam cahnak ding caah khan lungawṭawmnak pakhat hmanh ngei hlah u. Kanmah tuah khomi zeihmanh kan thla kan campiak hna lai timi te ka si ko ti zong kha biamal van langhter ta ka duh. I Bawipa nih ka chim cang bantuk Bawipa kan zaangfah cun tu zarh chung kha atu bantuk caan te ah hin mu chun program tu kha cu kan van ngol ta lai i zan pasarih tu khan hman khawh kan van zuam lengmang te lai timi zong kha thawng van thanh ta hna ka duh. E ka hin ka fanu Mengku kha cai ka van pek ta lai te amah nih a thinlung ummi te te Bawipa nih a thinlung a hrilhfiahmi zong siseh tehte khannak zong siseh Bawipa nih hruai ning paoh in caan van lak lai i mah kha caan a van lak hnu ah khan keimah nih cai ka van lak ṭhan te lai. Kan caan hman ding kha suimilam pakhat theng zong si loin Bawipa nih a kan hruai tiang maw kan hmang hna lai. I minute 15 zong si kho, minute 30 zong a si kho, suimilam pakhat zong a si kho. Cucaah cun nan thinlung tu timhtuahnak he thlacamnak te he rak ngai dingah Jesuh min kan sawm hna. Atu cu kan fanu Mengku nih herh ning bantuk te Thiang Thlarau hruai ning in thazaang peknak siseh mu a herh ning in caan min si lai mu. Sile tuzan tiang caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Live i a rak kan zohmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha pakhatnak ah chim ka duh. I tuzan ah hin ruah lo deuh um van si. I tuzan ah hin Johan Thawngṭha dal thum cang khat cang hnih te kha nan sinah tette khan bantukin ti thazaang pek bantuk ka van duhmi um i ka van rel colh lai. Johan Thawngṭha dal thum cang khat cang hnih. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zankhat cu Jesuh sinah khan a va kal i, Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a ti. A min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zan khat cu a ti. Jesuh sinah a va kal. Khattelei kan chim si ahcun Jesuh kha a va leng. Jesuh sinah khan a va kal i a ti. Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu sia na si ti kha kan hngalh te. Nangmah cu Pathian in thlahmi minung thlahmi si loin Pathian thlahmi cawnpiaktu sia na si ti kha kan hngalh. Pathian nih a umpi hna lo ahcun a ti. Hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo ti. Ahohmanh timi ah hin kan i tel dih. Bawipa he kan si lo ahcun zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Cucaah cun Johan Thawngṭha dal 15 chungah Jesuh nih keimah ah hin i pe u. Keimah lo in cun zeihmanh nan tuah khawhmi um lo ti caah hin Jesuh he kan i peh zungzal a hau ti kha a pakhatnak ah nan sinah tette khan ka duh. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin zeitluk in dah Jesuh Khrih he pehtlaih in a nungmi kan si a hau timi zong kha van nolh rih ka duh fawn. Pathian nih a ti, a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo ti caah khan hmelchunhnak kan tuah khawh nakhnga ding ahcun Bawipa nih a kan umpi hrimhrim a herh timi te zong kha tuzan ah nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ah hin zeitluk in thla a biapi pakhat a biapi tuk tiin keimah ka nunnak ka hmuhmi van chim ka duhmi cu Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh a ti. Jesuh Khrih kha a hngalh bak. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo ti caah khan ahohmanh timi chungah khan kan luat lo, kan i tel dih. I cu lawng si rih loin zan khat cu a van ti. Jesuh sinah khan a va kal i a ti. Jesuh a va leng. Khatte kan chim si cun caan pek bakin Jesuh sinah a va kal. Nihin ah nang le kei teh aho sinah dah kan kal? Aho dah caan kan pek? Timi kha a biapi tuk. Laimi tampi atu coronavirus zawtnak hlan ahcun ei leng ei kai tukmi kan si. Asinain tutan ah coronavirus zawtnak ruangah cun i lenkai kha cozah lei nih a kan thlauh. Asinain minung le minung cu peruk in i hlat i hlat ding in nawl an chuah. Asinain atu lio ah hin minung le minung pehtlaihnak cu tampi a rawk. Asinain cozah nih Bawipa i hlat a kan thlauh bak lo. Cucaah cun atu lio caan ah hin zeitluk in thla Bawipa neihniam tein kan um a herh. Zem Delhi chung te kha ka van kau ṭhan ta lai. Zem Delhi chungah caang riatnak ah Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Misual mi hna nan kut kha i ṭawl u. Mizathiam hna nan lung kha i thianh u. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Misual mi hna nan kut kha i ṭawl u. Mizathiam hna nan lung kha i thianh u. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai ti. Cucaah cun kan thinlung dihlak hin Pathian naih hna u si ti kha Jesuh min kan sawm hna. Nihin ah Pathian fale a simi hna hi Pathian nih naihniam tein kan um ding hi a biapi tuk. Caan tampi cu kan thinlung le Jesuh Khrih hi aa hlat tuk lengmang. Cucaah cun kha aa hlatmi kha Jesuh min in i neih hna usih, Jesuh he naihniam tein um hna usih timi zong kha tuzan ah Jesuh min in kan sawm fawn hna. Cucaah tuzan ah hika ah live a rak kan zohtu vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih a nunnak pek in nangmah le keimah a kan khamh lawng hmanh si loin a thisen in a kan tlanh, a kan cawk. Cu lawng si rih loin nihin ah caan zong hi kanmah ta a si lo, Bawipa nih a kan cawkpiakmi a si. Bawipa nih a thisen in a cawkmi caan hna hi zeitindah kan hman ve timi hi a biapi tuk hringhran timi zong kha tuzan ah nan sinah tette khan ka duh. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi caan hi Bawipa he i hawikomhnak ah hmang hna usih. Bawipa thukpi in i pehtlai hna usih. Bawipa thukpi in i hawikomh hna usih timi te zong kha tuzan ah hin Jesuh min in kan sawm hna. Pathian he kan i pehtlaihnak hi hi coronavirus zawtnak nih hin hrawk hlah seh. Hi zawtnak tu nih hin Pathian he kan i hawikomhnak tu hi ṭhawnter chinchin seh law thukter chinchin ko usih timi zong kha kei zong atu lio ah Bawipa he kan i pehtlaihnak hi thuk khawh chung thuk ding in kar ka hlan cawhmah lio a si. Tukum kha Bawipa nih herh a ti si lai. Thlacamnak tlang kan ti la cu ti Emmanuel Prayer House an timi ah khan si. Bawipa nih a rak ka zaangfah i 2016 ah khin a rak ka thlah i kum fatin te caan Bawipa nih a ka pek paoh ahcun khi ka ah khin zeimawzat caan khi a ka va hmang lengmang. Tukum zong kha January in Bawipa he hawikomhnak dingah ka va kal i ka va kal lio ah khan mah te cu tette ka van khan ta lai. Mah lio ah kanmah khika i thlacamnak tlang a zohkhenhtu nu Pastor Chong nih tette a khanmi cu hi tlang ah hin a ti. Ruah lo pi khin ti a chuak lo a ti. Kan ti vialte hi a pit dih te. Mah ahcun kan ek kan rak ek ah khin ti a um lo caah khan zei kan ti lai cu ti flash a ngah lo. A tei kho lo, ek kha lan kho lo. Mah tabak cun khi ka kholh zong kha kan i kholh lo a ti. Ni hnih chung a ti ma mu fiang cun ka van thei ti lo le hmai phiahnak zong kha ti kan nei lo a ti. Ka ti dor te kha ka thlak le ka mit ka hi ti tein kai phiah e a ti. Mah lio ah khan a hitin cu a si kho ti lo tiah ka ti hna le kha bantuk zei kan ti hnga, rian a ṭuantu kan ti hna hnga maw, company pakhat kha, kha bantuk company pakhat kha a chawnh hna. A chawnh hna tikah khan rak kan check piak u law tiah a va ti hna le company pakhat kha an rak ra. An rak ra le an rak check tikah khan an caw le pe 30 tiang an cawh tikah khan ti kha a ra lo le keimah hi pe nga ka tling deuh lo le pe 30 cu van tuah law a sau ngai cu mu. Pe 30 an cawh tiang zong khan ti a chuah lo tikah khan an lung a dong la a kan tuah kho lo an ka ti le an ka lawi tak a ti. Mah tikah khan a si kho lo ka ti le Bawipa sinah khan thla ka cam ṭhan a ti. Thla ka cam ṭhan i cu hnu ah cun company pakhat ka ka chawnh ṭhan hna a ti. Ka chawnh ṭhan hna tikah an van ra le a dang a dang kha an cawh ti, an cawh ṭhingnak si lo khan a dang kha an van cawh ti. Pe nga an cawh, a ra lo. Pe hra an cawh, pe 15 an cawh, pe 20 an cawh, pe 25 an cawh, a donghnak ah pe 100 an va cawh te. Mah pe 100 an van cawh bak khan hur a ti le ti kha a hong khi a tlok kan ti hnga maw, ti a hong pawt thluahmah ti. Mah khan hallelujah, ka pa ka lawm tuk tiah khan ka au a ti le tette a khan i tette a khan lio ah khan ka nunnak a fak tuk rian a ṭuan mi cu kha ti a chuahnak ding ah khan pe 30 tiang an cawh ah khan ti a chuah lo caah an lung a dong bak. Ninian caan tampi ahcun nikhat te thla kan cam le Bawipa na kan leh lo tikah kan lung a dong. A si lo, mitcaw Bartimu kha a mit a caw. Jesuh ei chok ti thawng kha a theih tikah ka theihmi thawngpang hi zeidah a si tiah a hal hna. Nazareth khuami Jesuh ei chawh lio si an ti bak maw, David fapa ka zaangfah tuah tiah au. A pawngkam nih khan dai tein um an van ti. Asinain thang chinchin in maw David fapa ka zaangfah tuah a ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti cun nikhat te nazi pakhat te tha kan cam tikah Bawipa na kan leh lo te kan lung a dong colh. Tha pe 30 tiang bak an cawh le ti chok lo le an lung a dong le an kir tak bak ko. A dang company an van le lungsau tein an van cawh le Pe zakhat an van cawh bak ahcun ti kha duh tawk bak in a chuak le atu ah khin tlang i inn vialte i inn chungah timerh le tikholhnak vialte nihin ni tiang hi ti duh tawk in kan hmang kho. Nihin ni tiang mu khakha kum hra a rak luan cangmi si. E ka palian nih thawngṭha a chim tawnmi cu zumhnak timi cu lungsau a si a ti. Khakha Pathian bia a si. Pe zakhat tiang kha rak co hna seh ti a chuak bak la. Nan pe 30 tiang lo an chawh tikah an lung a dong tikah an kir tak. Kha. Tuzan ah tette khan ka duh. Na lungsau. Timi te kha thazaang pek kan duh fawn. Nikhat thla na cam an leh lo zongah i thawh rih ko. I thawh rih ko. Zumhnak kan timi cu Bawipa nih a kan leh hlan lo tiang thlacam timi hi zumhnak in thlacam cu si. Cucaah Bawipa nih zumhnak nan halmi paoh cu pek nan si lai ti hallelujah. Zumhnak nan halmi paoh cu pek nan si lai ti caah hin zumhnak kan timi cu Bawipa nih a kan leh hlan lo tiang thlacam khi zumhnak a si. Cucaah zumhnak a ngeimi hna cu Bawipa hmaika an kun zungzal ti kha nan sinah tette khan ka duh fawn. Cucaah nihin ah hin Bawipa hmaika kun hna u sih. Lungdong loin thlacam hna u sih. Lungdong loin thlacam kan timi cu lungsau cu si. Cucu a biapi tuk hringhran timi te zong kha tuzan ah nan sinah hin tette khan ka duh. Bawipa nih a kan leh hlan lo tiang, Bawipa nih a kan chawnh hlan lo tiang, Bawipa nih a kan damter hlan lo tiang, Bawipa nih a kan luatter hlan lo tiang kha thla cam hna sih timi kha Jesuh min kan sawm hna. E cucu keimah ka nunnak zong nih ka ton bakmi si. E Malaysia lio ah khin atu kha ka khuaruahhar ngai nan van theih lai. Tutan kha ka pa kha kan sinah Bawipa nih a rak thlah. A rak thlah. Bawipa nih a rak thlahmi bak si. Amah nih ai timhmi zong si lo. Kanmah nih ka pa rak kan tlawng ko tiah kan sawmmi zong si lo. Bawipa bak nih a rak thlahmi si ko hi ka hin a mak tuk. I Bawipa nih kanmah chungkhar ca lawng si loin kan dihlak te caah Bawipa nih fapa kha a rak thlah. Cu tikah bia an rak hal. Bia an rak halmi cu nithum rawl an ulhnak, ni sarih rawl an rak ulhnak, ni 21 ni 40 rawl an rak ulhnak si. Ah rawl kan ulh tikah ka pa Bawipa aw kan thei lo ee, kan luat ṭung lo, kan dam ṭung lo an rak ti. Ah mah lio ah khan ka nunnak ah rian a ṭuan colh. Ka nunnak rian a ṭuan colh. Zeidah ka nunnak ah rian a ṭuan colh ti si ahcun Malaysia ahhin Bawipa hi kan i tong. Bawipa hi kan i ton ahhin Bawipa nih a ka zaangfah tuk ka ti lai mu. Phorhlawtnak ah rak ka lak piak hlah u law. Bawipa nih a ka zaangfah tuk caah kha bantuk Bawipa mithmai kawlnak ah khan atu bantuk khan ni thum maw ni sarih maw kha bantuk khan Bawipa he caan ka la ve tawn. Asinain caan ka rak lak ah khan Bawipa aw ka thei bak lo. Asinain ka lung a dong bal lo. Ka lung a dongh bal lo tikah cun Bawipa nih a caan a khiahmi chungah khan Bawipa nih Thiang Thlarau a ka pek. Bawipa nih ka nunnak ah khan a sunparnak kha a langhter ko timi te zong kha van chim ka duh. E culei khalawng si rih loin atu na bia ah hin ti ol tuk i tangka kan hmuhmi nakin kan thazaang dihlak chuah i kan thinlung dihlak chuah i ti tangka kan hmuhmi khi sullam a nei deuh hmual zong a nei deuh fawn van hman tikah mah caah khan nin ah khin ni siri rawl na uli bawipa nan chawnh lo zongah na lungdong hlah kal rih timi kha Jesuh min kan sawm. Nithum rawl na ul i na pafa a dam lo zongah kal rih. Na dam tiang ul. Na luat tiang ul. Ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm. Cucu a biapi tuk. Ani kha rak tuak ti hlah. Ni 40 a si pek, ni 21 a si pek, ni sarih a si zongah, ni thum a si zongah rak tuak ti hlah. Cun na lung rak dong fawn hlah. Ah, ni sarih rawl ulh ahcun dula a dam an ti le ya ni sarih rawl ka ulh ko ṭung ya ka dula a dam lo. Khan nih khan zeidah langhter na hngal maw? Na damnak ding ca lawng dawh Bawipa nih herh ti langhter cu. Mah ruang dawh Bawipa nih an damter rih lo cu. Bawipa nih damter an duh. Bawipa nih luatter a kan duh. Bawipa nih thluachuah pek a kan duh. Amen. Zei ruang dah kan damter rih lo? Zei ruang dah kan luatter rih lo? Na thinlung kha an hneksakmi si. Hallelujah. An damter hrimhrim lai. An luatter hrimhrim lai. Thluachuah an pek hrimhrim fawn ko lai. A caan a za rih lo caah a si. Zei ruangah nihin ni ahcun Bawipa nih a kan chawnhmi zong kha Bawipa nih a ka chawnh ve ti i ti a uar tukmi zong kan um caah khan Bawipa nih an chawnh rih lomi si. Kha. Cucaah cun Nithum rawl na ul i na dam ṭung i Bawipa nih pehtlaih ti lo cu na zaw ṭhan ko la cu. Ni siri rawl na ul ka luat bak mi ka ngaihthiam bak. Ka thin a tawimi zong Bawipa nih a ka luatter ka thin a sau na ti hnga. Asinain Bawipa nih a pehtlaih lo ahcun kha na luatnak kha na zohkhenh khawh ṭung hlei la lo. Zeidah a biapi deuh? Zeidah a biapi deuh? Caan tampi ahcun nifatin te Bawipa hi hawikomhnak ngeihnak in ni sarih rawl ulh i ni sarih chung te lawng kha Bawipa hi hawikomhnak in dam kan duh. Bawipa nih cu a zungzal a fale he i hawikom le i pehtlaih hi a duh zungzal. Ti kha tuzan zongah hin nan sinah tette khan ka duh. Kha ka duh tuk. Mi pakhat te cu zan khat cu a ti. Nikodemu cu Jesuh sinah a va kal i a ti. Kha atu ah hin lengchuah hi cozah zong nih a herh lo ahcun a kan onh lo. Hi tluk in caan ṭha kan nei. Ka chim cang kha mu. Cozah nih cun Bawipa len cu a kan sianh tuk cu. Pakhat le pakhat tu ka i hla tuah kan ti cu. Bawipa i hla tuah kan ti lo cu. Kha a mak tuk cu. Bawipa kan i pehtlaihnak hrawk hrimhrim hlah usih. Thuhter chinchin usih. A herh tuk. Zan khat cu Jesuh sinah a va kal i ti. Ka thinlung hi aho sinah dah phak timi kei hal peng. Ka thinlung hi khoika dah a kal timi hi kei hal peng. Kan thinlung Jesuh sinah kal seh. Jesuh in Nikodemu bantukin caam pek in leng hna usih. Zeizong vialte kaltak in Jesuh caan a pek bak caah Jesuh he aa tong bak. Cucaah cun atu ah live in a rak kan zohtu vialte hna Bawipa nih damter an duh. Bawipa nih luatter an duh. Na innchungkhur kha zong Bawipa nih luatter a duh. Na lungdong hlah, au rih. A za lo. Bawipa na zumh ko, na zumh lo si lo. A za lo. Cucaah cun Bawipa nih khan a za lomi kha a chap a hau, a zat nakhnga dingah. Cu a chap nakhnga dingah cun Bawipa sinah thla kan cam a hau. A biapi tuk. Ka zumhnak nih a zat lo tiah maw kan ṭhut sawh la? Ka zumhnak nih a zat lo tiah maw kan ih sawh la? Ka zumhnak nih a za lo tiah maw Facebook lawng kan zoh la? Ka zumhnak nih a za lo tiah maw news lawng te kan ngeih la? Na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa sinah thla cam law, ka Pa, ka zumhnak nih a zat lo caah nangmah nih hong ka chappiak ko ti law an chappiak tuk la. Na hal lo caah a si. Bawipa nih cun zumhnak ngei hna seh ti a kan duh dih. dihlak te hin zumhnak ngei hna seh ti a kan duh dih. Cucaah cun na zumhnak nih a zat lo zongah na lung tong hlah. Ka nawl rih lai. Na zumhnak nih a zat lo zongah na lung dong hlah. Bawipa sinah khan tangdornak thinlung te he bawmh hal ko tiah tuzan zongah hin nan sinah tette khan ka duh. Caan tampi ahcun ti Bawipa khi bawmh kan hal tikah khin tangdornak taktak kan nei tawn lo. Cu ahcun fiang tein chanrelnak chungah khan a kan cawnpiak. Ka min in kawhmi ka mi hna nih a ti. Thla an cam i a ti lo. An lung an ṭhumh i a ti. Thla an cam ahcun a ti. Kan lungthin ṭhumh bak kha pakhatnak a kan fialmi si. Mah caah cun Thla kan cam tikah kan thinlung hi kan ṭhumh hmasa a hau. Khatte kan chim kan thinlung hi zei bantuk thinlung dah Bawipa kan fuh timi kha kan i check hmasa hau timi kha ka chim duhmi si. Zeicahtiah tuzan ah Bawipa caan pe ko la thlacam kong tette ka van khan ta caah khan kha kan thlacamnak hmual a ngeih khawh nakhnga ding ah khan kan thinlung hi Jesuh hmai ka ṭhum hna usih timi kha Jesuh min in kan sawm hna. Caan tampi ahcun kan philh tawn. Zeitluk kan philh ti cun thinlung ṭhumh kan philh. Cucaah thla kan cam tuk nan hmual a nei lo. Zeiruang dah thla kan cam tuk ko nan hmual a neih lo? Pathian nih ka min in kawhmi ka mi hna nih ti an lung an ṭhumh i a ti kha thla an cam i a ti. Cucaah cun kan lungthin hi kan ṭhumh hmasa a hau timi te kha tuzan ah hin tette van khan ka duh. Nan van fian nakhnga ding ahcun ti mi pakhat sinah bawmh kan hal tikah khin kan chunglei cu kan va i tangdor maw tangdor lo cu ka thei lo nain kan hmurka cu ai tangdor bak ko. Ah zaangfahnak tein na ka bawm kho hnga maw? Kha zaangfahnak tein na ka bawm kho hnga maw? Maw? Ah kha zaangfahnak tein na tangka na kan chuahpiak kho hnga maw? Hi nangmah nih na kan dir onh ko lo ahcun kan si kho bak ti lo hi tiah minung hmanh kha khi khatluk khan kan va nawl hna. Kan thinlung cu a ṭhumh le ṭhumh lo cu kanmah nih kan hngalh bik lai caah khan ti kan hmurka cu ai tangdor bak. Nain minung cu a lenglei lawng kha kan hmuh khawhmi si ko. Asinain Bawipa cu chunglei a hmutu, chunglei a zoh pengtu si caah khan Pathian sinah bawmh kan hal tik zongah hin kan lungthin hi ṭhum hna usih law Bawipa zaangfah hal hna usih. Pathian nih a kan zaangfah hrimhrim ko la timi te kha tuzan ah nan sinah tette khan ka duh. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa na sunparnak co ko seh. A phun zong Bawipa na hmang chin ko seh. Amen. Kan i lawm tak i tunai a van chimmi kha ṭha tuk hringhran. Zeitluk in dah Pathian hi kan herh? Zeitluk in dah Pathian hi kan herh? Tu lio caan hi Bawipa nih atu nai van chimmi te khan a ṭha tukmi cu pakhat le pakhat hlat an kan fial. Pakhat le pakhat hlat fial timi kha a biapit tuknak cu ni na kan hngalh bantukin minung cu pakhat le pakhat kan i pehtlaih tuk tikah Bawipa pehtlaih kan tlolh lengmang. Cucaah cu hlan vialte khan nan life van zoh hmanh law pakhat le pakhat nan i pehtlai zungzal, pakhat le pakhat i pehtlai zungzal. Nu le va zong si ko usih, pa le fa zong si ko, nu le fa zong si ko usih. Kha pehtlaihnak kha pakhatnak kan chia nain kan rak tlolh lengmang mi cu Bawipa he pehtlaihnak kan rak si. Cucaah nihin ni ahcun khatlei ka chim si ahcun Pathian nih a kan dawt tuk caah amah he pehtlaihnak lam a kan sialpiak. Cu ruangah cun coronavirus timi kha Bawipa nih hi thil hi a van tuah. A van tuah tikah cun atu cu nawlngeitu hna nih nawlngeitu hna nih nan tuah hrimhrim a van kan ti tikah khan cun nawlngeitu cu Pathian nak niam deuh an si ko nain kan mit in kan hmuh khawhmi hna an si caah nawl an ngai ngai. Atu hi pakhat kan thinlung ah vai tak hna ti ka duhmi cu nihin ah nawlngeitu hna kan siangpahrang maw nawl maw kan ngei deuh a nungmi Pathian siangpahrang vialte lakah siangpahrang timi kha nangmah te vai tak na fiang ngai la. Atu hin zeitluk in dah nawl kan ngeih ti si ahcun kan kut he innchung kan um zong kan i ṭawl, kan kal zong a leng ah kan hmai kan i hu, a tuah u an kan timi vialte kan tuah dih. Kha tuak hmanh u. Zeitluk in kha nawl kan ngei. A si te Pathian te zeitluk hla nawl na ngeih ti kha van i check law zeitluk in dah Bawipa hi pitin na rak ngeih timi kha nai fiang ko la. Cucaah sihmanhsehlaw Pathian nih cun amah he pehtlaih peng kha a duh i amah he kan i pehtlaihnak thawngin kan nun kha sullam ngeihter a duh. Amah he kan i pehtlaih tik lawngah a nun in sullam a ngei. Amah he pehtlaihnak lo cun sullam a ngei lo nun hi ṭhan ruah a si si ahcun ṭhan ruah si. Cucu phungchimtu pa timi cu amah he pehtlaihnak nan ngeih lo ahcun zeitluk nan rum pek, zeitluk nan fim pek ah pakpalawng lawngte. Pakpalawng lawngte. Zeicahtiah minung cu rak rum ding ca zong sermi kan si lo, rak fim ding ca zong sermi kan si lo. Thil dang thil dang vialte nih kan zuan hnawhmi vialte caah sermi kan si lo. Sihmanhsehlaw a kan sertu pa nawl a ngaitu dingah amah he hawikomhnak le pehtlaihnak ngeitu dingah sermi kan si ti cu vawleicung a rum cemmi Solomon nih a ṭialmi si. Vawleicung ah khat le kan chim cu nihin ah minung tampi kan tum tami he kan dawi zungzal i Bawipa hmanh caan pe kho lo tiang in biapi a kan chiahmi kan siasal sullam an ngeih lo zia kha kha thil vialte a ngeitu pa nih sullam a ngeih lonak kha a langhter fiang tein. Cucaah hika khan van nawl ka duhmi cu nihin ah hin Bawipa he kan i pehtlaihnak ding a herh tukmi cu na nunnak ka nunnak in zeitluk in dah Pathian hi kan herh. A si tu na kun ai ṭawlmi vialte kha zei na herh? Na himnak si ko lo maw? Nai humi vialte kha na himnak si ko lo maw? Atu tuah an timi vialte, atu pakhat le pakhat zong kan kut kan i tlaih lomi vialte, pakhat pakhat hlatmi vialte kha na himnak ca si ko lo maw? A si ahcun nihin ah hin Pathian teh na himnak ding caah zeitluk in dah na herh? A biapi tak. Minung cheukhat nih cun ah tutan i thil a hong cangmi ruangah an ngaihchia ngai zei ruang kan i pum kho lo. Zei ruangah pakhat le pakhat kan i kan i leng kho lo. A si ah teh Bawipa he lam hla tuk na rak um lio ah khan teh na na hawi le he na i nuam zungzal i Bawipa he pete na rak philh lio khan teh na nuam maw? Minung cheu cu biakinn nan phak khawh lo caan an ngei a chia. A si ah teh Pathian nih biakinn phak ma kan duh ma sin phak. Kha hren an tawk hman hna usih. Pathian hi maw kan i neih deuh? Cu hlan vialte biakinn he asilo kan minung hawi he. Biakinn um Pathian um. Pathian cu khika dah um. Thlarau a simi Pathian cu khika dah um awk si. Nangmah le keimah um awk si ko. Cucaah tunai ah ka fanu van chim ve te duh a nung ngaimi cu Bawipa hi pehtlaih hi a kan thlauh lo. Pathian nih a kan thlauh lo. Bawipa he parua an kan thlauh lo. Nihin ah hruaitu nih an kan thlauhmi vialte hi Bawipa he kan i pehtlaihnak ding ca tu ah caan ṭha rak si deuh. A ṭhat tuk ning cu kan chim cun Bawipa nih a kan dawt tuk caah amah he pehtlaihnak ding caah lam kan duh zong ruah kan siampiak. Atu kan duh thimnak si lo cu. Bawipa nih a kan thimpiakmi si cu. Aho nih khuaruahhar kan duh lo. Kan duh bak lo. Kultural lek zong kan duhmi si hlei lo. Hi pakhat le pakhat lam hlat bik zong hi kan duhmi si hlei lo. Nain Bawipa nih amah he naihnak ding ca kan serpiak bakmi si. Amen. Cucaah tuzan ah te pakhat duhmi um. Zeitluk in dah Bawipa ka herh i na herh ve. Amen. Zeitluk in dah Bawipa kan herh ti i fian ngaingai hau. Amen. Cucaah zeitluk in dah thla na cam timi a sullam cu zeitluk in dah na herh na hngalhnak cung ah si ti la. Hallelujah. I Bawipa zeitluk in dah ka herh ti na hngalh lo ahcun thla na cam bal lai lo. Thlacam kan tim cu Bawipa thinlung biaruah a si ko. Bawipa chawnh Bawipa biaruah. Atu nai man chimmi ti ah khan a hla tukmi cu lungṭhum Bawipa kan bia kan ruah tikah lungṭhum ka mu. Lungṭhum timi cu kha lei cun mah fimnak rin lo ding. Mah hngalhnak rin lo ding. Cu lungṭhum timi zawn ti ah khan Pathian bia chungah a hong langmi cu phungthluk bia a ngan pathum hi panga khan zeiti Bawipa kha na lungchung dihlak i bochan. A lung ai ṭhum lomi nih Bawipa na bochan kho hnga maw? Cucu kan lei ka chim si cun Bawipa kai nai bochan kho lo na lung na ṭhul ti fiang ko. A lung a ṭhum lomi nih cun bochan timi cu nai lo. Cucaah na lung na ṭhum cang ka in Bawipa sin ah ra colh la. Amen. Bawipa nai bochan a si ahcun na lung na ṭhum cang ti fiang. Cucaah kan zeiti Bawipa kha na lungchung dihlak a ti bak ka lungchung dihlak in na bochan. Zeidah ti nih nangmah fimnak hi rin hlah. Oh, zia kan lung kan ṭhum kho lo, kan fimnak kan i rinh tinak si ko. Ka fim ve, ka thiam ve, ka hngalh ve, a timi cu fimnak na rinh cang an lung a ṭhum kho lo. Sihmanhsehlaw, aw, kei cu zeihmanh ka si lo, mi chambau ka si. Aw, mi tling lo ka si timi ai hngalmi cu an ṭhum colh automatic in. Sining van i hngalh ta. Sining van i hngalh. Mah sining van i hngalh i Pathian sining hngalh. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin zeitluk in dah Pathian kan herh. Pathian hi taktak ti cun coronavirus lawng kan herh si lo cu. Zungzal kan herh cu. Sinain zeiruang ah thlatu hin a herh bik kan lo hnga ti nan ruah? Atu coronavirus ruang hin Pathian a herh khunmi kan lo ko lo maw? Hmm, tuak ding um. Atu i coronavirus ruang ah Pathian herh khun ahcun cu hlan vialte na rak herh lo caah a si. Cu hlan vialte na rak herh lo caah a si. Khatlei ka chim si cun na herh ko nain na herh na rak i hngal lo kan ti khawh. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ah hin Pathian nih coronavirus rong kan herhmi si lo, a zungzal kan herh. Cucaah hlaphuatu pa nih zungzal nangmah kan herh. Amen. Zungzal nangmah kan herh. Kan i te kan herh maw? Herh. A si atu in chu na nai veng kho tuk ti, na kun nai tuah phun phun ai tuah le na nangam kho men zan le na nai veng kho maw? Zan nai veng kho dong lo. Kha a si ahcun zeidah kan herh Bawipa cu? Zeizong te ah. A si te Bawipa lo in zeidah kan tuah khawhmi pakhat tein van, van kawl man. Na nunnak lamthluan ah khin Bawipa lo in na tuah khawhmi pakhat tein van kawl dang tampi kawl hau lo pakhat tein. A si ni min na ṭheh. Bawipa te don ṭheh khawh si maw? A si tho voi khat na chuah Bawipa te na chuah kho maw? Kar khat na hlang Bawipa te na hlang kho maw? Ti ka khat na din Bawipa te na ding kho maw? Van tuak man. Khat le ka chim cun zeizong te ah khan Bawipa kha kan herh bakmi cu cun Pathian kan biak tikah hin Pathian hi kan duh ruangah si lem lo kan herh ruangah kan herh ruangah cucun Bawipa ka herh tiah hngalmi zeitluk dah mi thluachuak an rak si. Zeiruangah Bawipa a herh cu Bawipa an fuh ko. A ti si Bawi kan fuh maw fuh hlah zia kan fuh lo kan herh lo. Na Bawipa ka herh ti hngalmi cu Bawipa an fuh cang. Bawipa an fuh cang. Cucaah ka dawtmi unau hna, atu lio hi Bawipa nih a kan zaangfah tukmi. Khat le ka chim si cun chir a herhmi vialte kan chirnak ding caah, lungput ṭhalo vialte kan remnak ding caah, amah hawikomnak ngei kho lo kan ngeih kan ngeihnak ding caah, atu inn chungah kan i arh hna. Zeitluk in dah caan ṭha a si. Atu khumna van van kiang selaw kan nan ri kan rian cio a kan buai hna la le Bawipa hawikomnak caan kan ngei bak ti lo. Atu ṭihnung ngaimi um thil pakhat. Tu caan hmanh ah na daithlan sual bak a si ahcun coronavirus kian hi na ca ṭihnung tuk la. Atu minung tampi nih cun coronavirus ṭian hi kan hngak cu. Coronavirus ṭian hi ṭian hi na caah thawngṭha si hnga maw, ka caah thawngṭha si hnga maw? Tute nih Bawipa hawikomnak hi caan ṭha Bawipa na kan pekmi kan hman thiam lo ahcun cucu kan rawk hman ṭha tiin Pathian tinhmi um zungzal. Vawlei ah thil cangmi vialte Pathian tinhmi um zungzal. Cucaah cun Pathian nih ai tinhmi hngal kho lo coronavirus ṭih lai lo. Pathian nih ai tinhmi kan hngalh kho lo caah khan kan thin a phang peng. Tuzing zong ka pa nih chim cang kha. Nihin ah coronavirus hi kanmah thahnak ding caah thlam si lo ti Bawipa nih. Kan lungput remnak ding caah, thlennak ding caah sullam a ngei tuk. Kha zong kha. Kei cu zakhat zakhat ka cohlan. Curuang Bawipa nih thlah ti kan hngalh a si ahcun Pathian fa kan si ko ahcun kanmah hrawk cu thlah hnga maw? Thlah hna fiang tuk ko. A si ahcun pa le fa maw nu le fa dirhmun in fa nih minung hngal ngai hlah. Na fa bak a simi ca rawhnak ca thil a tuah hnga maw tuah hlah. Na fa rawhnak thil zeitin tuah bal lo. Cucaah Pathian nih kanmah rawhnak thil tuah bal lo. Sihmanhsehlaw na fa nun ai remnak in thil tuah lo ko lo maw? Ka fung an tukmi hna hi kan huatnak ca si lo, a nun remnak ding caah an tuah tawn. Zeiruang fung ka ti tawn? Fung tuk cu a ṭhami thil tiah kan co leng lem lo. Sihmanhsehlaw a herh cu kan tuk tawn hna. Nun remnak ding caah cun. A si Pathian a kan tu ko lo maw? Tu tawn. Kha zeiruangah nun remnak ding caah. Zei bantuk lungput remnak ding caah. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin biakinn ah i pum kho hmanh hlah usih. Bawipa he naihniam tein umnak dingah Bawipa nih caan ṭha caan rak kan serpiak caah hi caan ṭha hi liamter lo pi tuk. Hi caan ṭha kan liamter bak a si ah khan cun nan hngal dih a bik in ramdang ummi le bang cu ka busy ka busy ka busy ti lawng si kan busy mi thil tam tuk hringhran. Na tu lio hmanh ah hin innchung bak ah Bawipa he busy lo thil dang a busy mi kan tong ṭhiamṭhiam rih. Kha zoh hmanh u, innchung na busy ṭhiam ko lo maw liang na chuah lo zongah zei ah na cell phone na busy ko cu. He thawngpang na busy ko cu. Khale cun coronavirus kong na busy ṭhan rih. Asi cu coronavirus kong i busy ma kan fial. Amah he busy dah kan fial. A biapi kho tuk. Cucaah hi bantuk caan ṭha hi kan hmu ti lo kho men. Caan ṭha tak si. Minung tampi caah thawngchia si. Sihmanhsehlaw Pathian fale kan caah amah he naihniam te ṭhutdirnak. Amen. Amah he hawikomhnak caan ṭha Bawipa na kan serpiakmi. Cucaah ka zeiti na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih lam kha tluanter lai. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal timi khi biapi tuk. Amah kha hngal. Amah kha hngal ti si na herh kha Bawipa na herh kha hngal zungzal. Nangmah fimnak rian hlah. Na kalnak lam kip ah ti cang. Na kalnak lam kip ah timi kha a huap dih. Zei thil kan tuahnak poah ah kha leng kan chuah him kan tu cu Bawipa sawm a hau. Bawipa kal ti a hau. Kha Bawipa leng ka chuak lai. Bawipa kit cang lai. Bawipa rawl ka ei cang lai. Zei poah ah Bawipa chim. Na kalnak lam kip ah, na tuahsernak kip ah Bawipa kha hngal. Bawipa kha si amah kha na himnak si kha hngal. Amah kha na herh tuk kha hngal. Na herhmi vialte an petu a si kha hngal. Na herhmi poah pek dingah bawmtu a si kha hngal. Na herhmi vialte a ngeih dih ti kha hngal. Nangmah zong kha a zeizong te si kha hngal fawn. Na zeizong te kha amah ta si kha hngal fawn. Nangmah tam lo kha. Cucaah bia ka chim ka chim lengmang mi na theih la. Nunnak a kan hlan caah Bawipa nunnak a kan hlan caah ti zungzal. Zeiruang kha bia ka chim kan nun he kanmah ta si lo caah a si. Bawipa ta a si. Bawipa nih bia a khiahmi ahohmanh nih kan let kho lo. Ahohmanh nih kan hrial kho lo. Thihnak nunnak zong Bawipa biakhiahnak a si. Kan nun hi amah lo sullam a ngei lo. Kan nun sullam taktak hi amah a si. Amah caah sermi kan si. Amah caah khamhmi kan si. Amah caah tlenhmi kan si. Amah caah a kan nunter ṭhanmi kan si. Amah caah. Zeizong vialte amah caah. Cucaah cun mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah a ti, an nun chungah thi hnu ti lo cu an nun chungah a ti. Anmah ca lawng a nung ti lo in a ti. Anmah ruangah thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ding caah. Cucaah cun kan thi zongah Bawipa caah, kan nun zongah Bawipa caah. Cucu khamh ciami hna, amah ta sinak a co cangmi hna kan lungput ding. Bawipa na sin hna seh tiah kan duhpiakmi lungput. Kai kei ka duh tuk. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal, amah kha hngal, a ti. Hngal. Philh hlah. Hngalh peng. Zeizong vialte amah thawng a si ti kha hngalh. Tuchun suimilam caan tiang kan i pa fa siseh, kan innchungkhar siseh, kan kalnak lamthluan vialte amah thawng a si. Atu nan hmai kan ṭhum amah thawng a si. I amah nih kan zohkhenh. Cucaah minung lei kap in phorhlawt ding um lo, ruamkai ding um lo. Kanmah nih kan i veng kho fawn lo. Coronavirus a kan vengtu Bawipa a si. Cucaah kan nun ah herh tukmi cu amah hngalh zungzal, amah hngalh dingmi cu amah hi ka zeizong te a si, amah thawn a si, amah thawng a si, amah thawng a si ti kha na hngalh ahcun cu na hngalhnak nih cun daihnak a chuahpi la, hnangamnak a chuahpi la, lawmhnak a chuahpi la. Cu chungah cun nawlngeihnak nun kha a ra la. Zeizong vialte Bawipa a si ti a hngal ning cun Bawipa nawl ngai bak ko. Tutan ah ka pa nih nawlngeihnak, nawlngeihnak, nawlngeihnak a kan cawnpiak. Kha nawlngeihnak a kan cawnpiakmi vialte kha aho ca dah a si? A sining dihlak ah Bawipa a hmumi. A nunnak dihlak ah Bawipa a hmumi. Kha ka dawtmi unau hna, na nunnak dihlak kha van na zoh hmanh. Na serfa fa na ke chek tiang van na zoh law Bawipa si ko lo maw? Bawipa tuahmi lawngte. Nihin cabuai rawl na eimi Bawipa, na thaw na chuah Bawipa, na min na aumi Bawipa. Zeizong vialte na tuah khawhmi vialte kha amah lawngte. Kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Ahodah vawlei cung ai kham kho bal? Kan dawt tukmi kan nu le zong An thih tikah kanmah a ṭhawnnak um sawh kan khamh tuk hna lai. Kan tuanmi kan hawikom hna hi kanmah ṭhawnnak cu kan khamh tuk hna lai. Thi kan siang hna lai lo. Nai kan i ṭhen cuahmah ko lo maw? Cu nih zeidah a langhter? Kan nunnak kanmah ta si lo zia. Kanmah tein himnak kan i pek khawh lo zia. Kanmah tein kan i ven khawh lo zia. Bawipa, zeitluk in dah kan herh? Jesuh Khrih zeitluk in dah kan herh? Jesuh Khrih zeitluk in dah kan herh? A biapi tuk. Jesuh Khrih na herh hi hngal law na lung na ṭhum tuk la. Har la lo. Jesuh Khrih na herh hi na herh hi hngal law thlan cam hrimhrim la. Amah lo zeihmanh ka tuah lo, ka tuah kho lo ti hi fiang tein hngal law no bak hrimhrim la. Na ṭihzah hrim, a nawl na ngai hrimhrim la. Bawipa ka herh tuk ti a hngalmi nih cun Bawipa nawl ngai bak ko. Atu zong zei ruang thlam mirum pawl nawl kan ngei hna. An rum ca an rumnak kha kan herh te ṭheo la timi ruahchannak he. Zei ruang thla kan man ah fim deuhmi kan herh tawn hna. An fimnak kan bawmh khawh la timi ruahchannak he. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin Pathian nih zeitluk dah an ka herh ti hi hngal hna seh ti lawng si lo. Cu kan hngalhnak chungah amah nih hmunhma lak a duh. Kan nun ah amah nih hmunhma lak a duh. Cucu Pathian tinhmi a si. Cucaah amah nih hmunhma lak a duh caah Fapa a nunnak kan pek cu. Cucaah Fapa he kan i pehtlaihnak thawngin amah nih kan nunnak hmunhma lak khawh tikah amah duhnak a tling ko. Nin a zumtu kan nunnak ah hin kanmah duhnak tlin hi kan rian si lo. Kannih kan luput a si dingmi cu pa duhnak tlinter si. Pa duhnak tlinter. Cucaah nihin zong Bawipa nih a tuahmi vialte hi kan nunnak amah nih hmunhma lak duh caah lak a duh caah rak ka au hna seh ti a duh. Rak ka daih hna seh ti a duh. Zeicahtiah bawmh a kan duh, kan nun sersiam a kan duh, kan lungput remh a kan duh, kan ruahnak remh a kan duh. Kan sining kha thlen a kan duh. Amah sining ah. Pathian tinhmi um. Zeizong vialte kan ton hi Pathian tinhmi um. Pathian tinhmi um. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin hi coronavirus kong buai caan a si hrimhrim lo. Bawipa he naa pehtlaihnak tu hi buai caan a si deuh. Zeiruangah coronavirus cu zeitluk hmanh in buai lo zeitin tuah khawhmi um. Zeidah kan tuah khawhmi um ka duhnak u le ka nau hna. Okay, nangmah lei kap in tuah herhmi kha tuah ko. Cucun tuah khawh bikmi si. Kha pi tete. Hodah tang? Hodah tang? Bawipa lawng tang cang. Asi te cuka cun cu zan thi cang cuka thi cang timi nih khin te zeidah san kan pek. Vawleicung zeidah tuah cang ti ee thawngpang na na va rel lengmang mi le cu ram ah cun cu zan thi cang timi nih khin te zeidah thlennak kan pek. Na thinlung tuan buaiter ko lo maw? Zeitin khi thei na thei ruang zeidah nai nai ven khawh nak um. A tuah tuah dingmi vialte kan chim dih cang. Kha vialte khan tuah a ṭha tuk tuah ding si nawl ngei ding si nawl ngei ding si. Tutan zarh vialte kan hnu zarh siseh nawl ngeihnak lawng te ka pa le kha kan cawnpiak cang. Kan theih dih cikcek cang. Kha nawl na ngai ne a ṭha tuk. Kha vialte nawl kha na ngai dih. A si nih a te. Bawipa nih zeidah a ka duhpiak hi pin le ah hin. Zeidah tang rih? A si kha vialte na tuahmi nih khan teh na hna ngam ngaingai maw? Himnak tling tak pe kho maw? A si na thinlung te himnak pe kho maw? Na ruah himnak pe kho maw? Na tisa himnak pe kho maw? Pe kho ngai fawn lo. Cucaah kan kalnak lam kip i Pathian kha Bawipa thawngin, Bawipa thawngin, Bawipa thawngin, Aw Bawipa nangmah thawngin, Aw Bawipa nangmah thawngin. Cucaah tu ka pa zong nan rak halmi a zungzal thlacam timi cu makhan a kal cang, makhan ra cang. A zungzal thlacammi cu Bawipa herh zungzal mi an si. A zungzal thlacammi cu Bawipa herh zungzal mi an si. Bawipa nih herh zungzal cun na thal cang ko la. Mi vai chim theng kha si lo. Khuvai phite kha si lo. Bawipa na sawm zungzal lai. Bawipa a tuahmi kha Bawipa a tuahmi kha na lawmh zungzal lai. Bawipa tuchun ni tiang himnak na ka pek kai lawm tuk. Bawipa na kawmpi kai lawm tuk. Bawipa nangmah nunnak na ka damnak na ka pek Bawipa nangmah na ka ven nangmah thawng ka him nangmah thawng ka ei nangmah thawng ka kal nangmah thawng ka ṭhu nangmah thawng ka dir zeizong vialte Bawipa nangmah thawng nangmah thawng nangmah thawng ti kha zungzal thlacam. Bawipa kha hngalh zungzal. Kan kalnak le Bawipa hngalh kha. Bawipa thawng na si ti hngalh kha. Bawipa thawng na si ti hngalh kha. Kan ngai lai. Bawipa thawng na si ti hngalh kha. Nihin ah nawlngaih cu Bawipa thawng na si ti fiang tein na hngalh ahcun a nawlngaih na herh lo. Nain Bawipa thawng na si ti hi kan philh lengmang ca kan har ko cu. Zoh na khuaruahhar tuk simi cu minung cheukhat nih cun Pathian nawl ngeih a har tuk ti kan ruah. A si ni te bal na rami cu a ka daw tuk ti na hngalhmi nawl ngeih khi a har hnga maw? An daw tukmi nawl ngeih a har a si cun aho nawl khi dah ngeih a fawi ti hnga? A si nangmah le nangmah maw kha Bawipa na dawt khawh deuh? A si nangmah le nangmah nawl kha nai ngai maw? Nangmah le nangmah nawl na ngeih nangmah duhmi tuah kha si cu mu. Nawl ngeih ka ti kha ka fian an caah. Nangmah duhmi tuahmi kha nangmah nawl na ngeih bia si ko si. A si Pathian duhmi tuah kha Pathian nawl ngeih a si. A si ne ate. Nangmah le nangmah maw na dawt deuh? Bawipa na dawt deuh timi te ka van hal ta hmanh. Nangmah le nangmah na zohkhenh khawh deuh, Bawipa na zohkhenh khawh deuh ti men tuak hmanh. Cucaah cun Bawipa nih zeitluk an dawt kha na hngalh ahcun zei ruangah dah cu Bawipa cu nawl na ngeih lo na um khawh lai? Dawtnak cu chung rianṭuan tu nawl ngeih mah tein ra ko. Pathian nawl ngeih aa hniak min si ahcun Bawipa na chung lu za si. Zei na chum khawh lo. Zeizong vialte bu ah tuah cuahmah mi kha hngalh nai tim lo. Na nun i Bawipa tuahmi vialte kha hmuh khawh i zuam law. Simple te ka chim si ahcun zeiruang dah mi ka au hnga aw Bawipa si. Aw zeiruang dah ka nun hnga aw Bawipa si. Zeiruang dah ka kal hnga Bawipa si. Aw zeiruang dah ka thawh hnga Bawipa si. Aw zeiruang dah ka him hnga aw Bawipa si. Aw zeiruang dah ka ngeih ṭung aw si Bawipa si. Aw nupi ka ngei, aw fa ka ngei, aw va ka ngei, aw unau ka ngei. Bawipa. Bawipa si. Ka vialte ka Bawipa a si ti kha na kalnak lam Bawipa hngal tinak. Bawipa hngal tinak. Cu Bawipa kan hngalh cang hnu ah khan cun Bawipa cu Bawi sung a si te. Zeizong vialte Bawipa a si ti a hngalmi Bawipa Bawi sung a lo. Bawipa ai bochanmi cu Bawipa auh pek ko cang. Bochannak timi te ah khan te pakhat te van langhter ta ka duhmi cu ka fapa Bawi Rin Thang ai nuamh tuk zong ah ka auh cu a ngaihchia zong ah ka hauh a ka auh keimah pa ka si. A pa ka si caah khan ai nuamh zong ah ka auh a ngaihchia zong ah ka auh. Cucu pa le fa pehtlaihnak. Nihin ah Pathian cu kan Pa. Kannih cu fa. Cucun fale thinlung a bi tukmi cu pa nih zeitluk dah ṭuanvo kan lak ning si nifatin te kan nunnak ah. Amah nih ṭuanvo kan lak hlah sehlaw atu suimilam caan hi kan kan phan kho lai lo. Amah nih ṭuanvo kan lak caah a si. Nanmah nunnak zong Bawipa ṭuanvo lak ve ko hna. Kanmah zong Bawipa ṭuanvo kan lak ve. Kannih chunglam Bawipa nih a kan cawmmi kan si caah. Zan chiar te Bawipa kai lawm ti tal kan chim lo ahcun Bawipa zeidah kan tuah khawh mi um? Zei kan tuah khawh mi um lo zan chiar te Bawipa kai lawm ti te khi si ko. Kai lawm. Bawipa kai lawm tuk. Ka fapa thil ka pek. Thank you Daddy. Thank you Papa. A ka ti tikah cun pek chin duhnak thinlung a ra. Lawmhnak biachimnak nih khan zeitluk in dah hmual a ngeihter. Pa thinlung ah Bawipa nangmah thawng in a si nangmah thawng in. Ka nunmi nangmah thawng, ka ihmi nangmah thawng, ka himmi nangmah thawng si ko Bawipa kai lawm tuk. Cucaah nihin ah hin ya lawmhnak biachim pehtlaih khawh si ko ṭung. Minung cheukhat cu thlacam zia ka thiam lo ti nan ti khawh men. Ka dawtmi ko hna, thlacam thiam i harh lo. Na nunnak ah Bawipa tuahmi vialte hmuh khawh i zuam law amah tein ra ko la. Tuzan thonglam dah bia rak chim. A dang herh mi um lo. Amah ṭuanvo lak ko. Coronavirus luatnak ding zong kha cam hau lo. Ruangah amah nih luatter ko cang cu. Atu tiang luatter ko cu. Kan Pathian thleng bal lomi zahan hin a dawtnak a thleng bal lo. Lawmhnak bia thu dah thlang hlah. Lawmhnak biachim tu kha dai thlang hlah law Bawipa nangmah thawng ka him. Atu zong ka him za ka him ko lai. Bawipa nangmah thawng. Bawipa kai lawm. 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 Cucu thlacam si ko. Nai lawmhnak kha ruang na hngalh hau. Zeiruangah amah na ka umpi. Amah thawng ka nung, amah thawng ka dam, amah thawng ka thaw ka chuah, amah thawng ka min ka au, amah thawng rawl ka ei. Zeizong vialte amah thawng. Na kalnak lam kip amah kha hngal. Amah kha hngal. A biapi tuk ka dawmi ka nau. A biapi tuk. Zumṭhuan zong kha a si lo hlei in. Zeizong vialte amah thawng na si ding hngalhmi nih khan zumhnak kan chap chin lengmang la. Cucu Bawipa nih kan nunnak a tuahmi vialte hi hngalh khawh a hau. Rel thiam a hau. Min le va rel hlah, nangmah nun kan rel ko. Min le mui cang si lo, nangmah nun te ah khan Bawipa um ko. Nangmah kha Bawipa rian ṭuan cuahmah ko. Nangmah khan amah hngalhnak ding caah lam a siam cuahmah ko Bawipa nih. Cucaah fale rian an pi tukmi cu pa le fiang te hngalh a si. Na pa he fiang tein na hngalh a hau. Ka hngalh a hau. Kan hngalh khawhnak ding ah kan sinah phuang zungzal. Kan sinah um cu a phunphun rian ṭuan ko. Bawipa nih bia kan ruah i kan zapi tling. A lam kip in. Atu zong ah Bawipa nih bia chim cuahmah ko. Kan umpi. Cucaah tu caan hi sual ngaichih herhmi caah sual ngaichih caan a si. Sual ngaichih ding kan nei tuk ko mi ko na. Sual ngaichih ding hi Laimi tampi nih cun zudin te hna le phekah te hna le khaini hmuam te hna a phunphun in nan tah men lai nain ngaihmanh pakhat te kan nunnak a rami pakhat te hi te khan kan tawh lai. Tuk mano Pathian kan philh caan tam tuk. Cucu ngaihthiam hal hau cu. Bawipa nih a tuahmi vialte hi hngalhpiak loin kanmah tuahmi kan rel tawn cu. Cucu ngaihthiam hal hau cu. Bawipa tu phorhlawt i phorhlawtpi dingmi kanmah kan i phorhlawt tawn cu. Cucu ngaihthiam hau cu. Amah tu bochan ding kanmah le kanmah kan i bochan tawn cu. Cucu ngaihthiam hal hau cu. Thlacam ding kan cam kho lo, thangṭhat ding kan thang thangṭhat kho lo, lawm ding kan lawm kho lo, ngaihthiam hal hau cu. Kan duh bia kan chim tawn, a ngeih kan chiatter tawn. Kanmah lunglawng kan i rin. Bawipa ruahnak kan hal lo. Kanmah duh kan duh kan tuah. Kan duhnak kan kal. Ka pa i lawm lawng ding kan tuak lo. Kha cu ngaihthiam hal hau cu. Curuangah amah thawng pei kan nun cu, amah thawng pei kan dam cu, amah ca pei sermi kan si cu. Tuak ma no? Bawipa ngaihchiat le na ruat bal maw? Na tuahmi thil vialte khi a si te Pathian fa na si tak cun hal kan duh. Pathian fa na si taktak ko ahcun na tuahmi vialte hi Pathian thinlung a phan ti hi na hngal maw? Kan hngal maw? Pathian fa a si lomi zak chim lo. Pathian fa na si taktak ahcun na tuahmi vialte hi Pa thinlung a phan. Ni ka hngalh kho. Ka fapa Bawi Rin Thang a tuahmi vialte ka thinlung a phan dih. Nawl a ngeihnak nih a ka lawmhter. Nawl a ngeih lonak nih a chiatter. Cucu Bawi Rin Thang nih hngal si lo. Ka ngaihchiatter na tuah ka zum lo. Kha a si a te dawmi ka nau hna. Pa thinlung. Pathian fa na si bak ahcun nangmah thinlung ve na rian si lo, pa thinlung ve na rian si cang. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, atu lio caan hi Ka fanu men kun chim cang bantukin Bawipa he naihniam te umnak ding caah Bawipa na kan zaangfahmi caan ṭha a si. Amah he hawikomhnak ding caah Bawipa na kan zaangfah caan ṭha a si. Amah hawikomhnak nih ahcun minung minung pakhat le pakhat kan hawikomhnak kha i hlan lio caan a si. Bawipa he naih deuh ta caan a si. Zungzal kan hlan cu ka dawtmi kan hna. Zungzal in a si lo. Atu cozah nih zungzal hlah kan ti lo. A caan te lawng si, caan hi caan chung te lawng ah. Kha cu caan chung te a mak tuk te caan chung te lawng. Cu nih zeidah ka langhter ṭhan hnga maw? Cu caan chung te ahcun dawkaw Bawipa nih amah hawikomhnak tling ser duh cu. Amen. Thuk taktak cu. Hi caan chung te ah hin daw Bawipa nih daw hawikomhnak tling ser in fiang taktak in hngalhter a kan duh cu mah hi. Khalei ka chim si ahcun hi caan chung te ah hin hmailei rami vialte caan ca hin tu caan hi amah hi tling te pe nih a serpiak. Atu hruaitu pawl zong hin cu chan ti caan chung te lawng ti ko. Zungzal ti bak lo. Zungzal ti bak lo. Cu ruangah ka dawtmi ka nau hna, nihin ah Bawipa hi theih khawh le hngalh khawh i zuam hna usih. Tutan zongah hika min a fanu sin a chimmi siseh, a salpa keimah sin chimmi siseh, keimah pumpak caah siseh, amah pumpak caah siseh, ngaitu vial caah siseh, Bawipa nih zeidah nihin ah kan duhpiakmi a si? Amah hin i niam tein ṭhu dir ding le amah hi fiang tein hngalh chin lengmang dingah Bawipa nih caan ṭha kan pekmi hi kan hngalh chin khawhnak ding caah le cu kan hngalhnak chungah Bawipa a lunglawmhtertu le Bawipa mithmai hngaltertu kan si khawhnak ding caah Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Thla kan cam hna lai, Bawipa nih kan zaangfah seh. Hi bantuk in hai in zong caan ṭha kan hmuh khawh ṭhan ding caah thlacam hna usih. Kan umnak hmun in thlacamnak rak kan bawm ve u. Thlacamnak kan in bawm ve hna lai. Thlacam piak nan herhmi um sual si ahcun thlacamnak rak ca u. Ke lak in hi lak in ka zawn hin thlacamnak zong kha Bawipa nih kan zaangfah ahcun kan van ngei ṭhan te lai. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Cu bia cu in ngol lai.